邪魔や。あの、いかがですか？お？私、この店は？いえ、キャバクラか。でしたら、この機会に。わかった。案内頼むわ。その代わり、もちろんです。お客様、お待たせしました。あ？当店ナンバーワン嬢、ゆきちゃんです。どうも、ゆきです。よろしくお願いします。お、それでは乾杯。いや別にいいけど。ええ、3人？はい。ちょっと前まではそれ。ファイブ。蒼天堀ファイブスター。蒼天堀のキャバクラ。彼らが蒼天堀に出店してから、この辺りにたくさんあったキャバクラはどんどん閉店に追いやられてしまって。閉店ってどうしてや。もちろん古店舗はどれもすごい人気です。ただ閉店に追いやられた理由はそれだけじゃなくて。それだけじゃない？なんや。簡単に言うと嫌がらせ。もう嫌がらせ。ん？毎日毎日朝から晩までいたずら電話して、健全な勝負で負けるなら納得しますけど。失礼な人ですね。その嫌がらせをやっているのが我々だという証拠はどこに。なんやあいつ。あれがさっき言った蒼天堀ファイブスターです。ほう、あれが。あいつは蒼天堀ファイブスターの一人。クラブマーズはこの。証拠なんかないけれど、あんなひどいことをやるのはあんたたちに決まる。うちの店が立ち退けば、この蒼天堀のキャバクラが全てファイブスターのものになる。あんた。なんだ、もちろん今ならそれ相応の立ち。こんな薄汚れた店に金を出してやる。断る。あんたらのせいでどれだけの同業者たちが来る。あんたらみたいな卑怯で汚い連中に蒼天堀は独占させない。Well, I don't care. Like I don't care. ええ。I don't. 何やって？
Ah. Onto the grind. So it's Cabaret, Clubs for Majima, and Real Estate for Kiryu. Ah. If I'm honest, I don't think I'm going to do a lot of side content in this game. There are so many games in the series. If I tried doing all the side content in every game, we'd be here for a long time. What club are we at the moment? Sunshine, right? In the top, okay. Deep game of the dark story, like running a cabaret club. Ah. 趣味です。ん？はい。私、無趣味で。おいおい。だって、私本当に無趣味で。ん？今日どんなことがあったとか、何を食べたとか。盆栽の成長記録とかですかね。ちょい待てよ。え？あ、なるほど。確かにそうですね。私なんて盆栽歴8年くらいですから、盆栽界の中ではまだまだひよこ。趣味なんて言ったら先輩たちに怒られちゃいます。お客さんとどんなこと話したらいいかわからなくて。If she's the top girl here, I dread to think what the ones are like. それじゃあ。褒める？ああ。今。ちょい待てよ。あれ？何？ですね。
くお年寄りに好かれたりしますよ。ほう。あ、確かに。おいおい。マジマさん。それじゃあ。Every grandpa who walks in here. Yeah. 苦手なこと。もう。そうですね。え？あ、それはですね。そうだ。苦手だからこそですよ。ここで働いたら男の人へ、うん、あ、確かそれ何やぞ。お疲れWow, no. Nope. You could, yeah, I could, no. I mean, yeah, you could waste a lot of time doing this. But, okay. There's only, okay, a cute song full.Wow, you can do it all. Like, you're mad, right?Why are there so many options? Like, legit, like, why?
worst. Was there, is there, is there like a meta to this? Or is it just your preference? Nah, bro, you could put way too much time into this. Nah, bro, it's got the best stats. Going with that meta, right? Your fashion sucks. Well, yeah, well, I'm not surprised. Nah, I did, like, hard disagree. I think she looks alright. I don't think she looks bad. Wait there, can I do, I can't do them all, right? Oh no, it's just your main ones, platinum ones, okay. Nah, going with that meta. Stats is what matters. Optimal stats. Like legit, I swear to God, anything else brings like her stats down hard. Yep, see? Just down arrows all day. Down arrows. Apart from funny goes up with that, but that's just horrific. Like no. Not happening. いらっしゃいませ、お客様。Maybe the hair color could be different. Because in that light, it looked a bit scuffed. Little gestures. Can I imagine a little bit of use at night? I regret putting her with him at the moment. Can I change them out at any time?
No, I can't. Okay, okay. Yeah, bad choice. Oh, you have to go all the way back out. Oh. Okay. すごいタイプだよ。盛り上がりましょうか。かわいい。いらっしゃい。また来ちゃったよ。めっちゃ嬉しい。盛り上がってきた。サンシャインによろしく。お願いします。楽しいな。Yeah, I don't get it. Oh, Zoom, okay. ご延長はいかがでしょう。Wants love short session, prefers cute. 盛り上がってきた。ありがとうございます。やった。お願いします。ご延長はいかがでしょう。Wants to be pampered long session, prefers sexy. Okay. ありがとうございました。Well, fuck you, then. You still left very satisfied, so that's fine. Wants to talk, short session, prefers sexy.That might have been a bad choice. That's still a better move than the last one. Swag, honestly.Well, this asshole's in a bad mood either way, so... Domo! Irasshai. Dozo.ご延長はいかがでしょう。ありがとうございました。かわいいね。ようこそ、サンシャインへ。いいね、いいね。Like, I should hit R1 before it ends, right? Like, I'm thinking I'm gonna hit R1. Fever soon, dude. Thank you. I didn't go too bad. ありがとうございました。ありがとうございました。
That is 400 times, damn the grind. Honestly, that was fun. I could see how you could waste a lot of time doing that. Like, a lot. Straight into a sub story. Pencil pushing dickwad. Uh-huh. One insult. Nyate? That heat action is fucking brutal. Oh yeah, okay. Yeah. Oh, I didn't mean to press yes. Can I skip it? Yeah. Good. Yeah.
That's a lot of text. Like a lot. See ya. Boy. Thanks. Hi. Back, typical. God damn. すみません、よろしいですか？あ？ホールのお客様が支配人とお話ししたいと言ってるんですが。どんな客や？どうも日本人じゃないようです。多分中国人の。支配人、いかがいたしましょう？すぐ行く。ご案内します。こちらへ。支配人、こちらのお客様です。お呼びでしょうか？ああ、私ね、支配人さん。ジャンバレーの闇医者、なんてやったんか。グラントいいお店、全部支配人さんのおごりね。おい、ここはもうええ。俺がこのお客様の相手する。それとこちらの患者は俺持ちや。かしこまりました。昼はすまんかったな。 Yeah, like what you were saying about Majima learning to use the knife in the cabaret club. Yeah, it's like one day it just clicks. Like, ooh, I know how to fight with a knife now. リサも顔負けねえ。おい、酔っ払う前に避け。なあ、サーティさんのおつけよ。伝言？大丈夫。ああ。なあ。お店出たら、あなた自分の家に向かう。いや。ああ、好都合ね。リさん、あなた。俺のねぐらを突き止めたいっちゅうわけ。Yeah, real estate. Tower of real estate. そうか、分かった。あんたはこのまま好きなだけ飲んでいけ。本当？いいの？はあ、
さすが太っ腹ね。支配人さん、私あなた大好きよ。I love how their Japanese is broken and they're kind of portraying that in the subtitles. Majima!やっぱりや、どっかで見た顔や思とって。グランドの支配人真島五郎。ゆうべどちらさんでしたっけ。わしらんことはどうでもいいや。 Oh, perfect, the big group. I'm about to break the shit out of you. お前ら、女さらいに来た連中が。どれ、なんであの子が狙われとんのか。なめとんのか。ゆうべは油断したけどな。今日もうわしらもなりふり構ってられんのや。国道をなめとったらあかんでくれ。Little do they know he's actually Yakuza. Ah, full body, can I? Get the fuck your gun, mate. どんだけごついね。なんなんやお前。逃げんな。くそ。こっちも聞きたいことがあるんや。きっちり答えてもらおうか。店の前で何やってんだ、支配人。佐川。佐川。なんかトラブルか。らしくねえな。お前さんが店のすぐ近くで暴れるなんてよ。ん？別に何でも。なら店をおったらかしてどこへ行く気だ。牧村誠は見つかったのか。まだや。へえ。けど昨夜お前ねぐらに戻らない。今探しとる途中や。まあな、見つかっちまえば。ならもうええでっか。無駄話しとる暇。無駄話ってことはねえだろ。こいつはほうれん草だ。え？報告、連絡、相談。せやったら報告と連絡は以上です。相談はねえのか。あんたに相談するくらいやったら電柱にでもしとくわ。はあ。なんと。うわ。I wasn't going to be Batman, but I needed to walk past him, so might as well. Yarunka.
river fishing. それから怪我の具合はどうや？ふん。がむしゃらにやらなあかん仕事やることや。そうかもしれへんな。それよりお前、ここどないなっとるんや。What fishing or this? 何のことや？このアパート、そこら中から見張る。よう気づいたな。お前、ま、ええや。ずっと前から監視され、お前の店の周りもやで。分かっとる。他に蒼天堀からよそに出る道も全部や。連中が監視しとるんは、俺をこの町に閉じ込むと。Everything okay? この町全体がお前の檻っちゅうことか。せや。どういうこっちゃ。Well, they're forcing him to stay here. Oh, to pay off the debt, right? 俺はもともと東京のヤクザ。それが上に噛みついて下手打った。大阪で飼われとる今かて、いつ殺されてもおかしない。なるほど。I like Lee.せやったらここじゃゆっくり話せんな。場所かよ。一応誰にもつけられんように。誰にもつけら。ああ。ほぐし会館の診察室の奥に隠し戸がある。いつもは棚で塞いどるけどな。そこから隣のビ、もし尾行されたとしてもその隠し戸使えば。なんで店に隠し戸なんて仕込んどるに。せやから言うたやろ。誰にでもとにかく誠んとこ行くとき、さっきグランドの前で絡まれとってやる。お前の素性なあ。そしたらほぐし会館の隠し戸使えば。せや、そこをぬ。分かった。疲れたの。早いとこマッサージしてもろうて、バキバキになった体をほぐしてもらいたいわ。
I love Majima, like, he's great. Yep, the Stealth Master.飲み物を買いに行ってて。その封筒は知らない。あなたに。Ooh, actual cutscene. どういうこっちゃ。封筒、何が入ってたの。若い女の写真や。同じ女が何枚も隠し撮りされとる。リーさんがそんなものを。なんで。よう、早速見とるな。よう撮れてるやろ。リー、なんなんやこの写真。まあ待てや、言われんでもこれからじっくり説明したる。さあ、飲めや。ありがとう、リーさん。お前の分もあるでいい。リー、なんや考えがある言うてたんはこの写真のことか。大体この女誰や。結婚詐欺の常習犯や。それだけやない。こいつに貢いとった男が何人か不審死しとる。多分絞るだけ絞って縁切り代わりにやったんやろ。けどこの下道女のええとこは年頃と背格好やな。まことによう似とる。それがどないした。 Oh, is Lee saying that we kill this girl and pass her off? よう効く薬やで、ほんま。リ、お前何を。こっから先はこの子に聞かせる話とちゃうんでな。少し眠らしとく。は？お前も殺し屋にしちゃ鈍いな。その写真の女はな、誠の身代わりや。身代わり？ええか、殺しの依頼した時その依頼主は何が欲しい。的を殺したっちゅう結果や。せや、結果や。殺した結果っちゅうのは死体。死体があれば雇い主は納得する。せやからその写真の女には誠の身代わりに死体になってもらうんや。なんやて。わしとお前でやる。死体にこの服着せてな。死体見つけた札は身元確認すんのにわしんどこ来るやろ。そしたらわしはこう答える。間違いありません、その死体はうちの従業員です、言うてな。なおか、そんなん札が調べたらすぐバレるやろが。大丈夫や、
女殺した後はその顔を誰かわからんようにしてしまえばいい。指紋も薬で焼いてるんや。 Damn, Lee's like a fucking savage. なんなんや一体。Like an absolute savage. Honto no koto ie ya. Nan to ka iwa. Washi mo moto. Nan ya to. Tairiku kei no soshiki ni yatoware totta. Hantoshi mae. Tashika. Yo, oboe totta no.組織に監禁されとる女がおったとしてどないしては。半年前わしは組織に雇われて韓国倉庫におったんは二人。そいつらを始末してみるとそこに反乱のけど、その中にそれが、ああ誠や。ぎゅっと握って離さんかった。わしはその小さい。であんたはそれ以来の親。ああ、せやけど、うん、小さい時から病気がちでな。くそ、その仕草が。真島、わしはもう自分より先に娘守るためやったら、赤の他人なんぞいくらでもぶっ殺したる。それがええことやないことも分かってる。せやけどもう他に手はないんや。お前にも手貸してもらうで、マジマ。お前の雇い主に誠殺した報告してもらわなあかん。はあ、極道舐めすぎや。そんな小細工すぐバレる。せやったら他にどんな手があるっちゅうねん。話やしまいや。俺はお前の計画には乗らん。そうやってまた逃げんのか。わしにはわかるで。お前が片目なくしてもたんも備えして逃げてきたからやろ。なんやと。なんやかや理由つけて己の手汚さんとずっと自分を正当化してきたんとちゃうか。けどお前も所詮元は極道や。せやったら腹切。お前が俺の最後にもう一遍。ないな。そうか。どの道わしの計画知ったからには死ねえや。マジマー。ダークソウル2スタイル。あ、ウェンハイリー、ナイスネーム。ちょっとヘルパー。Oh, damn. Yeah, she is there.Yeah.
てや、マジマ。ほんまに。Literally best part of these games, the one-on-one boss fights, so sick. Makoto を守りきるには、Makoto の死体が必要や。There's just something about one-on-one fights that I really like in any game, like even RPGs, like turn-based RPGs or whatever. Like I love one-on-one fights. お前以外の殺し屋が来る。それより前にお前もやられるで。なんでそれがわからんねや。それやったらそれで、俺が向かってくるも一人残らずぶっ殺したのは。なんやと。そんなできるわけや。確かに一度黒に染まったもんはどこまで行っても黒や。そっから抜けることはできんけどな。それでも噛みつく相手選ぶくらいはできる。それが俺の流儀や。おい、やめろや。風邪ひかんように見といたれや。あんたはその子の親代わりなんやろ。Like normal, right? I bet something's gonna happen. I'm gonna reset stream quick because the bitrate is absolutely shitting itself. So I will be back in just a second. Give me like 30 seconds, stream will be back up. The bitrate is horrific. Be right back.